Temaşakerdeyê erciyayî, şandî şima weş bo. Ma bi yew new bernameyê Vîr û Vate ekrananê Çarpel Medya de verba şima de yê. Ma wazenê no bername de xebatê gruba Vate ser o vinderê. Nê rojanê peyînan ma kombîyayîşê 36an yê Vate viraşt Diyarbekir de û bi no munasebeta ma welat de. Mêmanê nê bernameyê mi birêz Mehmet Selîm Uzun, birêz Nadire Güntaş Aldatmaz û Mehmet Ölmez ê. Her hîrê embaz zî endamê Gruba Vate yê. Şima xêr amê, sarî çiman ser amê. Şima weş bo, spas kena ku şima ma nişkitî em beşdarê nê bernameyî bibî. Ma emşo binê xebata Gruba Vate ser o, kovara Vate ser o û nê kombîyayîşan ser o qisê bikerê. Û Gruba Xebata ya Vate newe yew keyepel awan kerdo, an zî ho awan kerden do. Hîna hema tam anêbîyo, lê Amedî TV, Atre TV ê heme heme qedîyayî. No derheq de zî ma qisê bikerê. Belê, Nadire Xan, mi ma to ra dest pê bikerê. Ti rayna xêr ameya, sarî çiman ser ameya. Ti endamê redaksîyona Kovara Vate ya. Wa eşkena binê Kovara Vate ser o agahdarî bidî temaşakerê ma, Kovara Vate sinî yo, kovara çiwata yena şirkerdiş, kar û barê redaksîyon çi yo, na kovar de kam sinî nuştê yenî neşirkerdiş, wextgo şima nê nuşteyan, yanî neşir kenî, şima gorî kam krîterana nuşteyan îta de neşir kenî, kerem ke. Ya. Merhaba, sima hemîne rê. Kovara Vatey, yanî Kovara Vatey hem hetê edebîyat ra, hem hetê folklor ra, hem hetê qeydayanê gramerê kirmanckî ra yew zaf muhîmîya xo esta. Na kovare de, tabî seke belkî temaşekerdoxê ma kî zanê ke na kovare çend serrî yo bi îstîkrar vejîna, serre de di rey vejîna û kovare de bi giranî nuşteyê folklorîk estê, nuşteyê edebîyatê ma yê fekî, yê ke hetê kesan ra ameyê arêkerdene, înan weşanenîme. Heto bîn ra materyalê edebîyatê modernî estê, hîkayeyî estê, şîîr estê. Û tabî kî peynîya kombîyayîşan de ma gureyo ke kombîyayîşan de kerdo, qeydeyê ke ma tespît kerdê, çekuyê ke ma tespît kerdê, înan weşanaynîme. Her kovare hema hema pê yew kombîyayîş de çap bena. Nî qeydeyî û nî çekuyî kovare de ca gênê. Çîyo bîn, sayeya na kovare de zaf kes nuseno. Yanî keso ke hata nika nênuşto mesela, şîîr nusenê ya kî materyalê folklorîkan danê are, rusnenê, ma înan weşanenê. Wexto ke ma rê rusnay nî nuştey, verê coy kek Îhsan serredaktorê ma o, ey rê sonê nuştey. O heme nuşteyan waneno, redakte keno. Dima min û kek Nurettin rê rusneno. Ma kî reyna tey nîyadame, fikrê ma bibo ya kî çî bibo, ma kî înan Veng de yew problem esto. Vengê mi peyser yeno mi? Vengê to yeno, yeno. Nika yew problem vejîya, vengê mi peyser ame. Mi? Baş o, nika baş o. He, tamam, tamam. Nika baş o. Heya. Yanî ma xebata Kovara Vateyî, tabî, xebata pîle ê nuştoxan a, ê rusnenê, qeyret kenê, nusenê, rusnenê, ma kî, ewikî ma o yanî, karê ma o, ma kî waneme, çiqa ke destê ma ra bêro, destê vera ma bêro, ma kî weşaneme, nîya. Belê. Zor nêzan. Belê, wextiko ma newe kovar vetenê, tabî, sek tu va, belkî kovar, nuşteyê folklorîk hêna zaf bî. Nika tezî ku, yanî, zanîngehê Artuklu de an jî zanîngehê bînan de ameyî nuşten û ameyî qebul kerden, an jî nêameyî qebul kerden. Nê tez jî yenî, yanî neşir kerdiş. Şima nê tezan wextko neşir kenî vîjnenê gorê kam, yanî krîteran ra şima nê tezan neşir kenî? Şima heme tez neşir kenî ki tezan ra qismekî neşir kenî? Nê, belkî yanî tez tabî zaf derg o yanî, o kapasîteyê yew kovare ra zaf zaf derg o, zaf pîl o. Coka heme tez nê, belkî tez sey xebere ca bigêro ya kî makaleyî benê yanî, kesê ke akademîk gurînê, unîversîteyan de gurînê ya kî tez nusenê, î tezanê xo ra belkî gegane makaleyan vezenê ya kî teberê tezî de xo ra kesê ke akademîk gurînê, gege makaleyan nusenê bi kirmanckî. Î makaleyî ya kî kesê ke makaleyî nuştê, tez nuşto, înan de roportaj benê ya kî tezê înan ser o yeno qesey kerdene, ma nînan weşanenê. Tez bi xo nê. Tez bi xo nêbeno yanî yew kovare de weşanayîş. Belê, belê, rast a. Belê, şima yanî goreyê kam krîteran nuşteyan vîjnenî? Tabî bu nuşteyî verê coy kek Îhsan rê sonê, o şeklo viren ey rê sono, o yew şekil dano ci, hona xebera ma ci ra bena. Yanî, tabî ez, mi gore, nuştişê nuşteyan, yanî alfabeya Bedirxan ma tercîh kenê seba nuştiş. Kesê ke na alfabe şuxulnenê û kesê ke xo, yanî sîyasî, xo kurd qebul kenê. Yanî tabî kes ra pers nêkeme ma, hanî sima sa vanê, sima xo kurd qebul kenê ya nê, sima açîyo personelen nêbeno tabî ama yanî yew krîterê kovare kî esto tabî, yanî gereke alfabe ku ma tercîh kerdo bi a alfabe bêro nuştene. Zob kî, yanî kirmanckî ser o bo, kirmanckî bo. Zob hênî krîterê ma yê zaf qatî, îşte gereke nîya bibo, nîya bibo, eke nîya nêbo ma nêweşaneme, çîyo nenen çin o, ya kî ez nêzana, yanî ez şahît nêbîyo ke çîyo nenen bibo. Belkî, belê, yanî zaf, tabî tayê spekulasyon estî, an zî tayê rexne estî, vanê ma nuşteyanê xo Vate rê şawenê, nuşteyê ma, yanî benî yenî redakte kerden û wexto mena tepîya xo wanenî ma fehm nêkenî. Çî wina estî. Şima ama texmîn, sego ez, semedê ko ez yere ra ha mîyan de, nuşteyê folklorîk şart nîyo goreyê qaîdeyênê raştnuştişî Vate bî, lê nuşteyê, ma vaj hîkaye bo, şîîr, yanî şîîr ne hîkaye bo, nuşteyê edebî bî, nuşteyê cigêrayîş bî, nê nuşteyê gereka gorê raştnuştişî ku qaîdeyê ku gruba Vate qebul kerdî, gorê nê qaîde nabînî. Wina nîyo? Nê, yanî nuşteyê folklorîk kî unca hetê nuştiş ra ma tabî kontrol kenê, gereke rast bê. Fakat çekuyê standart nîyê. Yanî ma standartîze nêkenîme nuşteyanê folklorîkan. Çike ê gereke orîjînal bê yanî. Ma nêşkîme înan bivurnîme. Mîyanê sarî de ke çutir yeno qesey kerdene, Çutir yeno vatene, ma sadiqê orîjînalê yanî. Têna nuştişê ey de ma yanî herfa raste ma şuxulnenîme. Belkî nuştiş de mudaxile beno. Labelê ewk de nêbeno. Yanî mesela tayê herf estê ti gerek ênî cîya binusê, ya kî tayê çî estê. Hetê gramer ra şima yanî heta herfa hetê gramerî ra ma qayt kenîme, yok. Ey ra teber, yanî hetê standart, nuştişê standart ra ma qarşî ci nêbeme çike, ya kî çekuyanê standart ra. Çike ma, ti zona, yanî ma kombîyayîşan de tayê çekuyan tercîh keme zey standart. Labelê materyalê folklorîk standart nîyê, yanî her ca de cîya cîya yê, her mintiqa de cîya cîya yê. Her mintiqa bi zonê xo qesey kena. Sanikî mesela ya kî kilamê virênî ya kî meseleyî. Nînan ma gereke sey orîjînal binusîme. Xora no kî şart o yanî, ma gereke orîjînal binusîme. Ma asla mudaxaleyê materyalanê folklorîkan nêkenê. Belê, lakin nuşteyê sey hîkaye û nuşteyê cigêrayîş û nuşteyê temayanê aktual ser o şima helbet gorê qayde û quralanê ke Vate tesbît kerdî, gorê înan redakte kenî. Tabî, tabî, tabî. Hên, yanî êndî nuşteyê modernî, makaleyê ya kî hîkayeyê modernî ê ke bikê, yanî sey, çi vajîne, kurgu yê, yanî yê ke to folklorîk nîyê ke mîyanê şarî de çinê to bi xo nuştê, ti mecbur gereke bi qeydeyanê standardê gruba ma binusê. Ma goreyê kî tabî standard keme yanî, redakte kenîme. Belê. Belê, yanî spas kena, temaşekerdoyê erjayê, Nadîre Vernaz semedê ku az sey ma meyman a, Diyarbekir ra şiya Mamekîye, uca de meyman a. Belkî wext yay zaf mebo, belkî musaît mebo. Eger ti musaît ya nêbî, ti kerem eşkena program ra vejî, temaşekerdoyê erjayê, zaf spas. Zaf spas. Ez tu zaf spas kena. Raştî, îta meymanîye de problem esto, yanî ez ancax ez honde eşkîn beşdar bibî. Zaf spas ken û her kes rê, şewa her kes rê weş bo, xatir bi sima. Tamam, çiman ser o, ma zaf spas kenê Nadîre Xanim. Belê, temaşekerdoyê erjayî, yanî sere de gereka mi binê malumat bidayne gruba xebata ya Vateyî ser o. Nika mi waşt Nadîre Xan binê qisê bikero. Seke şima zanî, ma çend bernameyan de vato, gruba xebata Vateyî 1996 de Swêd de, yanî ra verîn kombîyayîşê xo viraşto. La kovara Vate 1997 de Swêd de kombîyayîşê didin de, yanî ameya neşirkerdiş, nêameya neşirkerdiş, no kombîyayîş de qerar gerîyayo ku yo, wina weno kovar biyero neşirkerdiş. 1997 ra nat kovara Vate yena neşirkerdiş. Kovar niha 75 kovarî vejîyayî, kovara hûmara 75in vejîyayî. Û emser kombîyayîşê 36in ma Diyarbekir de viraşt. 8ê aşmê Nîsan ra heta 11ê aşmê Nîsan ma Diyarbekir de bî, ma çer roj ame pîyeser, ma xebatê xo ya ku ma her wext, yanî, kenî, ma na xebat kerd. Nika kek Selîm hem vernî ra ho mîyanê na xebat do, hem zî ê kesî ki na xebat organîze kenê, înan ra yew o û hem zî kombîyayîşin ma îdare keno. No rid ra mi waşt kek Selîm, Mehmet Selîm Uzun no dereq de agahdarî bido ma. Ez hêvî kena o meselay teknîk înternet çareser bikiro, bikewo program. Semedê ku ma pîyer îta mêmanî bê Mehmet. Mehmet o kê xwu do herhalde. Ma mesela teknîk, kek Selîm jî, o jî carî Xarpêt de mêman o, o rid ra Tayê problemê ê teknîkî estî, înşallah çareser bikero. Belê ma Gruba Xebat ya Vateyî çend ray malpêr, keyepelê înternet zî awan kerd. Heta nika no kar zaf hol rayîr ra nişi. Ma no pêra reyna qerar girot. Heta ma yo keyepel awan kerd, o keyepel de zî problem vejay. Cuwa pê çeher embazan ma wazîfe girot. Birêz Heyder Diljen, birêz Ronya, birêz Mehmet Ölmez û birêz Veysel. Veysel, erê, Veysel wazîfe girot ke ma yo malpêr, keyepel ma rê awan bikerî. Mehmet, wazenî binê no derbar de agahdarî bide ma, no derheq agahdarî bide temaşekerdoxanê ma. Bena mamoste. Merheba, ez ê heme temaşekerdoxan rê selamê xo şawena Amed ra. Seke şima zî ra, ma kombîyayîşê xo yê 36inê ma Amed de otel de çar rojî peyser ma kombîyayîşê xo qedêna. Nika tayê mamosteyê ma, tayê embazê ma agêra keyê xo, tayê zî hema Diyarbekir de yan zî Kurdistan de yê. Nika na mesele keyepelî kombîyayîşê ma yo 35in de ma qerar girewt ke ma do keyepelêk awan bikerê. Ê keyepelî de ma waşt ma hem xebatanê xo dîjîtalîze bikerê, hem zî çîyê xeber, sey xeber, kurs, agahî, faalîyetê xo zî uca ra şarî rê bidê şinasnayîş, xo bidê şinasnayîş. Çunkî dinya bîya dinyaya dîjîtale, êdî ma zî gere xo gorê şertanê, şert û mercê ney wextî xo adapte bikerê. Tebaxa 2022 de ma qerar girewt ke ma do keyepelêk awan bikerê, ma do bi yew di embazan rê pîya bixebitîyê. Bi ê çar embazanê ke grûb de yê. Înan ra teber yewna embazê ma tebera sey yazılımcı, muhendisê kompîterî yo. Ma ê de xebitîyenê. Ma keyepelê xo hezir kerdo, nika keyepelê ma hezir o, la tay çîyê teknîkî hetê fermî ra, domain o, çend çîyê bînî mendî. Ma înan safî bikerê, heta na aşme, peynîya na aşme, ez hêvî kena ke problem nêvejîyo. Ma do keyepelê xo her kesî rê akerê, her kesî rê bidê şinasnayîş. Ez wazena binê keyepelê mîyan de do çi bibo, ez behsê ey zî bikera. Belê, belê, belê. Nika keyepelî de sere de ma wazenê grûbe û kovare bidê şinasnayîş. Û ma do keyepelê xo de grûb û kovara xo hem bidê şinasnayîş, hem xebatanê xo uca ra her kombîyayîş ra dim vila bike sey dîjîtal. Yanî mesela ferhengî, verê heta ke ma çap bikerê, heta reyna çapkerdişo newe, çapo hîrakerde, ê xebatê ma yê ke ma tespît kerdê, ê çîyê ke ma tespît kerdê, vindertêne heta reyna o ferheng çap bibo. La nika wina nîyo, no, mesela eke keyepel abî, aşma peynîya Nîsan de yan zî serê Gulan de, no kombîyayîşê ma yo 36in zî tede heme xebatê ma yê ke ma tespît kerdê, do uca de ca bigîrê. Sobîna ma do kovara xo uca de bidê şinasnayîş, sey PDF zî ma do rotişê ay zî, hetê rotişê ay zî tay rehetî bibo, hem seba wendoxan hem zî seba ma. Çunke o fîzîkî, sey fîzîkî hem ma wina zî do biroşê la sey PDF zî, sey dîjîtal zî ma do bieşkîyê kovara xo biroşê. Reyna kitabê ke reyna Weşanxaneyê Vate de çap bîyê, ê zî ma do uca de bidê şinasnayîş. Nika rotişê înan rojevê ma de nîyo, la ma do daşinasnayîşê înan uca de bieşkîyê bikerê. Reyna xebatê ma yê rastnuştişî, çîyê ke derheqê gramerê de kovaranê ma de neşir bîyê. Mesela yew kovar de derheqê demo nikayîn de nuşteyêk neşir bîyo. Ê nuşteyî reyna ma uca de tena ê sernuşteyî de eşkenê uca ra vila bikerê. Sobîna mesela ferhengî de nika ma sey PDF ferhengê xwu web site de keyepelê xwu de vila kenê la demanê ameyoxan de ma do sey aplîkasyon bieşkîyê uca de ek ti çekuyêke tirkî binusê, hemverê ci de kirmanckî ya ci do bivecîyo. Ek çekuyêke kirmanckî ma binusîmê, hemverê ci de do çekuya tirkî bivecîyo. O tewr bingehê ci ma wina viraşt, la o beno ke heta peynîya na serre hema hazir bibo hawayêko aplîkasyon. La hawayêko PDF, senî ke keyepel a bî, do na xebata ma ya 36in zî tede çîyê ke ma tespît kerdê do îlave bibê û her kombîyayîşê xo ra dima çîyê newe xo newe ra, newe ra ê ferhengî newe ra uca de bar bibê. Yanî do hewce nêkero ma paweyê çapkerdişê ferhengêko hîrakerde vindê. Çîyo ke ez vaja handey nika. Belê, spas kena, zêna pers, to pers kena. Yanî wina ayseno ke kek Selîm nişkeno beşdarî bernameyî heta penî ey pawenî, înşallah o bieşko beşdar bo. Bi kilmkî ez o wext xebatê Vate ser o agahdarî bidî. Yanî seke mi va, noway hot ra nat kovar bîyena neşirkerdiş, noway şeş ra nat na gruba xebatê ya Vateyî, xebatê xo yê standartîzekerdişî ziwan ramnena. Yanî esas belkî ma eşkenî vajî hîrê beşan de, hîrê qisman de xebat kena. Yew xebatê çi kena? Termînolojî kena. Ma vajî serra heta nika termê edebîyatî, termê trafîkî, termê huqûqî, wina yanî xebat. Termê tibbî, yo pero bîn ra termê gramer û raştnuştiş kena. Ma wexto newe dest çi kerd, mesela ma mîyanê ma de wertax humar zî çinê bî. Yanî yoy vaten yo, yoy vaten yew, yoy vaten ju. Yanî ma bi tespîtkerdişî humaranê wertax, tespîtkerdişî nameyê mengan, nameyê rojan, yanî ma wina dest çi kerd. Û a xebatê tabî îmla û gramer, îmla û gramer zaf zaf muhîm yo xebata, temelê standartîzekerdiş a. Xebatê îmla û gramer yanî yew perra rûmena, perro bîn ra xebatê ferhengî. Ma çend ser mesela termê beledîya ser o xebitîyayî. Enê termî kî beledîyê şuxulnenî, beledîyan rê lazim î, ma enî terman ser o xebitîyayî. Semedê ku ay beledîyeyê ku Kurdistan de bieşkî namê heme dezgeyan û kirdkî zî binusî. Niha nê kombîyayîşîna nê peyînan de ma dest çi kerd, ma yew herf kenî û herf herf xebatê çi kenî, ferhengî kenî. Ma yew kombîyayîşo verên de herfê A ser o vindertî, na ma no kombîyayîş de herfê B ser o vindertî. Ferhengê awan ma dezgey, sazîyê ziwan ê tirkî de Türk Dil Kurumu vanê. Gorê ayê çi kelîma bo ma xebat kerde ke cigêrayîş ser o viraştî ke ma kirdkîyê înan yanî peyda bikirî û binusî. Niha ez zaf derg mekirî. Şima, tu behsê çi kerd? Yanî gelo no çî de, malpêr de kovarî Vate ca bigerî, sinî ca bigerî? Yanî PDF ca bigerî, yanî wendox eşkeno hemîyan biwano, ê kitabê gramer û îmla û ferheng sinî ca bigerî? Yanî mamosta kovarî, ya kovarê ma rê kehenî sey arşîv, ma eşkenê uca de PDF înan bar bikerê. Elbette grup qerar bigîro, ma eşkenê ê newîyan zî uca de bar bikerê. La sey abonetîya kovare, kesê ke abone yê, eşkenê kovara xo uca ra bigîrê. Yanî nika ma hezirîya ey kenê. Ê hazir o, o proses hazir o. Yanî nika mesela ma vajê, kesêk esto, aboneyê kovar o, hîrê aşman di ray kovare şina destê ey. La kesêk esto, hetê bînê dinya de ciwîyeno, ma vajê Amerîka de ciwîyeno. Wazeno xo birasno kovara ma. La sey fîzîkî resayîşê a kovare zaf beno zehmet. Nê keyepelê ma de reyna do bibo aboneyê kovara ma. Û senî ke kovar çap bî, do ey rê zî, tena ey rê, aboneyî rê bi profîlê xo do hesabêk akero. Hesabê ey de o çî do ey rê bar bibo. Yanî o do bieşkîyo uca ra kovara xo biwano. Ê rastnuştiş zî beno ke ma... Kerem bike mamoste. Belê, ti raştnuştiş, belkî ti va, ferheng sey aplîkasyon o zaf, yanî muhîm yo çî yo. Yanî sey heme ferhenganî ku estî pîyase de, yanî wina însan wexto yo qal binusî eşkenî, yanî verba ey tirkîya ey jî kirdkîya ey vînî yanî. Rast o. Yanî sîstemêko wina do virazîyo ke mesela nika tena çekuyî, mesela ti senî vaja, ti bilgisayar binusê, do hemverê ci de kompûter bivejîyo. La ameyox de o çî zî ke eşkenê îlave bikirî. Mesela ferhenganê ma yê îdyomî estî, ferhengê ma yê ê xebatê bînî estî, ê zî sey dîjîtal, yanî çimkî nika her çî dîjîtal o, ê zî ma eşkenê barê ucayî bikerê. Ê çekuya ke mesela uca de nuşta, kamcîn îdyom de vîyarena, kamcîn çî de vîyarena, kamcîn nuşteyê fekî de, nuşteyê folklorîkî de vîyarena, ê nimûneyî zî ameyox de eşkenê vejî vernîya ey. Heta no aplîkasyono ke ma wazenê bikerê, ma do... Mi biney serd girewto. O aplîkasyono ke ma wazenê, spas mamoste. O aplîkasyono ke ma wazenê vejê meydan, o do mesela çekuyêk ti zanê, la ti rastnuştişê ey nêzanê. Mesela ti olvoz, mesela olvoz zanê, yan zî ombaz zanê. Ti wazenê ey bigêrê fekî yo, ti gere normal ferhengan de, ti gere embaz sey halê rastnuştişî binusê ke o vero vecnîya, vernîya to. Evet. La o ferhengê ma yo ke ma wazenê biweşanê, wazenê bivejê, o do ê çîyan zî bivîno. Yanî sey o yapay zeka do tespît bikero ke ti wazenê çi binusê. Mesela ti ombaz nusenê, o to beno embaz to rê veceno. Yan zî ti nizdîyê yew çeku nusenê, tam nêyena to vîre. Reyna uca o to to rê ê çîyo ke ti wazenê do vejîyo vernîya to. Belê, no zaf baş o. Ti zanê heme ziwananê dinya de Word de çi esto, sey raştnuştiş esto. Ti yo tekst nusenî mesela, kam qala ke raşt nîya, Word keno sûr, ti eşkenî raştî ay vînî. Gelo kirdkî zî wina yo xebat mumkun a, an jî wina yo program şima esto, yina nîyet şima esto? Yanî helbet no çîyo zaf muhîm o, çîyo ke ti vanê zaf muhîm o. Nika ez zana ke seba kurmancî, kirdaskî no tewrê yo xebat esto, do biraso encam zî, yanî hayo qedîyena. Helbet, yanî çend serran ra pey ma do ey zî bivînê yanî. Çîyêko zaf zehmet nîyo, çîyêko ma dest ra bêro o tewr çîyêko ameyox de ma eşkenê ey virazê. Belê, ma ez reyna qal dana to. Temaşekerdeyê erjayî, ma ez behsê kombîyayîşanî Vate bikerî binê. Seke mi va, yanî 96 de ma Swêd de dest ci kerd. Ma hemen hemen zî 10 serran Swêd de kombîyayîş viraştêne. Serrî de yew rey an jî di rey ma viraştêne. Kombîyayîşana ver tabî, yanî her ma vazîfe par kenî, embazî ko vazîfe genî, ê embaz a tema ser o, babet ser o hedretîye kenî. Mesela ma vacî o embaz termê edebîyatî girotî, an zî termê, an zî nameyê niweşîyan giroto, nameyê nebatan giroto. Nayê ser o kar kerdinî û no karê xwu ardênî kombîyayîş. Kombîyayîş de ma hemeyan nayê ser o munaqaşa kerdêne û gorê nê munaqaşayan ma yo meyil tesbît kerdêne. No meyil bînî sey standart. Ma hema hema 10 serr ra pê, cuwa pê ma amê welat. Ma 21, 22 kombîyayîş heta nika welat de viraştî. Yanî Bakurê Kurdîstan de ma di kombîyayîş Başûrê Kurdîstan de viraştî. Yo Hewler de, yo Duhok de. Ma kombîyayîşê xo yê îta ma Dêrsim de, Çewlîg de, Sêrek de, yanî yew çend kombîyayîş viraştî, la esasê xo ma Amed de, yanî Diyarbekir de virazenî. Vernî de ma 10-15 tenî bî, wexto ku ma Ewropa dest kerd, ma 10-15 tenî bî, nika 20-25 endamê gruba xebatî estî. Tabî her kombîyayîş de heme endam nînî, la nizdî 20 endam yenî kombîyayîşan. Gruba Vate de embazê ma yê akademîker estî, zanîngehê Artuklî ra. Ma zaf rexne, tayê rexne zî benî in xebatê na grup ser o. La na grup wextgo xebatê standardîzasyon kena, na xebatê xwu çoy ser farz nêkena helbet. Çimkî yo quwetî, yo hêzî, yanî na grup çin o ke meyil ko tesbît kerdî ê, yanî her ca de bêrê şoxilnayîş, her kes bişoxilno. La tabî ki helbet ma wazenê ki nê çî, yanî nê meyil, na xebatê standardîzasyon bêro ca, yanî o bêro nuştiş, bêro virakerdiş ki yanî na ziwanê lehçeyê ma zî bibo yo lehçeyê nuştekî esas, yanî armancê na grup aya bî ki lehçeyê kirdkî bibo yo lehçeyê nuştekî, yanî bi no lehçe merdim bieşko her çî binuso. Yanî roman binuso, hîkaye binuso û standart bo, wextko nuşt qe nêbe zafê kirdan fehm bikî, qe nêbo ey însanî go no ziwan ser o xebat kenî fehm bikî û xwu verd berî. Tu zî, Mehmet, tu zî xebatê lîsanso berz, yanî viraşt zazakî ser o. Temayê te, to çi bî, tu çi ser xebat kerdo? Ya mamoste, em çi heyf ke nêqedêna o xebata xwu, nêmcet mend, tay ez hewce bî ke ez Diyarbekir ra şêra Bursa, coka wina nêmcet mend. La na serre ez do reyna muracatê masterî bikera seba kirmanckî. Belê, tu, yanî temay to, tu tema vîjnaybî, an zî tu ina tema nêvîjnaybî? Nê, nê, termînê yewine de hema nêqedîyaybî, ez mecbur mend ke ma kê xwu bar bikerê şêrê Bursa. Coka ez nêeşkîya şêra Mêrdîn. Belê, ti xebatê çîz kenî, xebatê dublaj. Yanî na xebat tu çi wext dest pê kerd, na sinî yo xebat a, şima wexto na xebat kenî, şima yanî xebatê Gruba Vate ra sinî yo îstîfade vînenî? Mamoste, yanî serra 1090 bî, yanî 2090 bî ez, ek şaş nêba, yan zî 80 beno, beno ke ez xwura no musayîşê min ê ziwanî zî, reyna mi çend cayan ders girot bî, sey MED-DER, sazgeha MED-DERî de. La hîna zaf ez zî sey yew wendekarê Gruba Xebatî ya, yanî nika çend ez endamê gruba ba zî, ez zî kovar û ferhenganê Vateyî ra musaya. Dima reyek atolyeya perwerdeyê dublajî amê kerdiş. Ez zî beşdar bîya. Uca ra dim ma dublajê bi kirmanckî Zarok TV de dublaj kerdêne. Xeylî, seke ti zanê, tena Zarok TV esto nika, 24 saetî kirmanckî weşan keno. Uca de zaf programê bi kirmanckî estbî. Ma uca de dublaj kerd, dima derhêner, yanî rejîsor hewce bî. Sey rejîsorê dublajê kirmanckî ez Zarok TV de xebitîyaya, qasê di serrî. Nika nizdîyê 40-50 heb dublajwanê kirmanckî estî. Yanî tebera belkî zafane ma nêşinasnenê, la hawayêko profesyonel dublajwanê dublaj kenê. No çî seba kurmancî zî elbet wina ya. Yanî xeylî kes estê tena wendiş zanê, tena zanê zazakî biwanê, qet xo bi xo nêeşkenê binusê zî. La bi hawayêko profesyonel dublaj kenê, wanenê çîyo ke bêro verê înan. Tabî bi kontrolê rejîsorê xo, wina. O zî Diyarbekir do elbet, stûdyoyê Zarok TV Diyarbekir do. Pekî her kes ku dublaj keno mecbur o bêro Diyarbekir an înternet ser zî mumkun o, yanî înternet ser zî dûr ra zî beno sey teknîk? Mumkun nîyo mamoste, çunkî stûdyo hewce ya. Gere bêro şêro zereyê ê stûdyo. La kesê ke teber ra estê, mesela Çewlig ra çend dublajwanê ma estê. Ê wexto ke lazim bibo, xwura dublaj seba programî to yenê, mesela Çewlig ra yenê, qasê 5-6 rojî Diyarbekir de manenê, o cayê mendişê înan falan pêro qenal eyar keno. Uca de 5-6 rojî pêser o ê xebatê xo qedênenê, dima agêrenê bajarê xo. Îstanbul ra yenê, Wan ra yenê ez şinasnena, Bitlîs ra seba kurmancî ê ke yenê estê, Mêrdîn ra. Wina. Belê, temaşekerdoxê erciyayî, bi no munasebet ez wazena çend embazanê ma yad bikerê. Yanî çi heyf ke Gruba Xebata Vate çend embazê xo zî vînd kerdî. Înan ra ê yewin Yusuf Kaymak ib, Pîran ra Parîs de cuyayne. Çi heyf ke Parîs de yew qezayê trafîk de şi rehmet. O cuwa pê embazî ma Polat, ma vatêne, Cemal Aydın, Çêrmîg de par, çi heyf ke di ser cuwa ver ame kişîyayîş, ame kiştiş. O embazê ma Mahmut Neşite, yanî par Diyarbekir de dinyayê xo bedilnay. Şi rehmet. Embazê ma Munzur Çem zî par Berlîn de dinyayê xo bedilnay, şi rehmet. Bi no wesîle ez inî embazan rê zî rehmet wazena, wa ruhê înan şad bo. Înan zaf xizmeto gird ma rê kerd. Yanî ziwanî ma, ma rê yo xizmeto gird kerd. Ma bi no wesîle înan zî îta de yad kenî. Çi heyf ke, yanî ma, ez wazena bi kilmkî çîna vacî, wexto ma Ewropa de dest ci kerd, yanî belkî 10 ten herî tor zêde 50 tenan kirdkî nuştene. Înan zî hemen hemen piranîya wan çî bûn de Ewropayê, yanî mendêne, Ewropa de cuyayne. Çend tenan tenê çî de, yanî welat de cuyayne. Niha gore yo çî, yo lêkolîn hemen hemen 290 kes, yanî kirdkî nuseno. Tabî Vateya pê tay kovar û kovarê bîn, rojnameyê bîn zî amey çapkerden. Şima îta fotoğrafanê kombîyayîşanê ma vînenî, yanî inî xebatê ma ra çend çî, wêneyî, çend fotoğrafî. Ma nika seg mi va ma, yanî 36 kombîyayîş viraşto. Ma, yanî bi kovara, saya kovara Vate û xebata kovara Vate ra na, yanî bi sedan kitabî şîîran ameyî neşirkerdiş, kitabî hîkayeyan, roman ameyî neşirkerdiş. Ma tay rexneyê ku gruba Vate rê yenî, yanî tay vanî ku standartsekerdiş hewce nîyo. Şima tay vanî şima bi standartsekerdiş ziwan feqîr kenî. Yanî nê helbet nê raşt nîyo. Yanî wexto ma xebatê standartîzekerdiş kenî, ma heme kelîmeyê ku mîyanê şar de yenî qiseykerdiş, ma enî kelîman, yanî genî ma, yew kelîman nîgenî û ê bînan nêerzenî ku ma ziwan feqîr bikerî. Ama heme kelîmeyê ki yanî cîya cîyayî sê sînonîm, ma hemîyan genî û hemîyan şuxulnenî. Ama tayê kelîme estî ki tek kelîma ya, kokê aye yew o, la cîya cîya telafuz bena. Yanî yew vengo nîm veng, yew tede ferq esto. Û ma nê ra elbette mecbur o merdim, yanî yew sê standart bigêro. Ê bînan zî ma sê versiyon nusenî. De heb heta nika ma gruba ku xebata ya Vate çapê hîrênê ferhengê xwu, yanî çap neşir kerdo. No hem ferheng hem tirkî, kirdkî kirmanckî yo, hem kirdkî, yanî kirmanckî tirkî yo. Ê kirmanckî tirkî de versiyonê heme qalan estî. Tabî ê tirkî kirmanckî de tena qalê ê standart estî. Mesela sê raqam tirkî ti, yanî wexto bir vanî, ma va kirdkî de ju, yo, yew, zu şuxulîyeno. Ama heme ziwanan de reqam yew î, yanî çend reqam nibênî yew ziwan de. Orada ra ma vaj ma înan ra yew giroto, sê standart, la ê bîn zî sê ma vaj versiyon ferheng de estî, vîndî zî nibênî xwu, hela bîn Nadîre Xanim va, folklorê, ey nuşteyê folklorîk, wexto kovar de yenî neşirkerden, îta de ma o standartîzasyon ya da qalanî standartîzasyon şart nikenî. Yanî a mintiqa de sinî vajîyaw se, yanî sinî telafuz beno, sanikan de, deyran de ma wina genî. Yanî pero bîn ra helbet, yanî yo ziwan bê gramer, bê îmla nibeno. Heme ziwanan qaydeyê înanê gramer û îmla estî. Gereka, yanî ziwano nuştekî gorê nê qaydeyan bêro nuştiş. Însan qiseykerdiş de serbest o, sinî biwazo wina qisey keno. Lakin tu wextigo nuşt, ti mecburî gorê qaydeyanê gramer û raştnuştiş, o pero bîn ra zî tayê rexne belkî yenî vanî nuşteyê ma yenî redakte kerden. Inî zî mîyanê kurdan ma de zaf yenî qiseykerdiş. Mi nuşteyê xwu îşte şawito, redakte bîyo, tepîya ameyo, mi wendo, mi fam nêkerdo. Nê zaf vanê. La heme dinya de heme kovaran de û rojnameyan de redaksîyon esto. O redaksîyon nuşteyanê heme kesan redakte keno. No redaksîyon zî goreyê qayde û quralanê a kovar an jî a rojname ya. Yanî ma de çin o sebebê ku ma de çi çin o, ma vacî edetî, tradîsyonî nuştiş çin o, no ma rê, tayê nuştewanê ma rê xerîb yeno. Mehmet, wazenê ti zî bi kilmkî behs bikerê. Belê. Beno mamoste. Yanî ti sinî çira amê mîyan? Belê. Heta ke na babetek ti vanê, ti behs kenê, heta ke wina germa germa, ez mesela redaksîyonî ser ez wazena çîyek vaja. Rey kovara Vateyî de nuşteyêk mi zî nuşt, mi şawit mamoste Îhsanî rê. Yanî mamoste Îhsan, o trafîkê telefonkerdişî hande zaf bî kî, yanî mi va, werekna mi nêşawitinî, yanî bê xebera kesî yew nuşte nêyeno redakte kerdiş. Yanî ez xwu ra zana, o wext ez endamê grûb zî nêbîya, ez vana qey. Yanî telefonê mi kerdêne, vatêne to tîya no çî nuşto, bo no wina yo, ma ney bibedilnê yan nêbedilnê. Ti se vanê, fikrê mi girewtêne. Tabî çîyo ke vatêne pêro rast bî, zafane rast bî. Û halo peyên zî verê ke kovar de biweşanîyo, mi rê şawit, halêko mîzanpajî pîya mi rê şawit, va yo îtîrazê to çîyo ke tu vajê esto, mi va nê, o çî wina neşir bi. Yanî kesêko verê se bîyo ez nêzana, kesêko vajo mi şawito û bêxebera mi redakte bîyo, vila bîyo, ez nêzan, bawer nêkena. Yanî qenêba ez şahît nêbîya, mi nuşteyêk şawit û zaf, yanî belkî 10 ray telefonê mi kerd, na çeku wina ya, na çeku ma gere wina bikerê, ti no wina nişto la wina zî vajîyeno. Tabî çîyê folklorîk nêbî, çîyêko nuştekî yo modern bî, yanî çarnayîş bî eslê xwu de. Wina mesela mamoste Mehmûd û mamoste Munzur Çemî ez zî bi hurmet înan yad kena. Mamoste Mehmûd, ma zaf rew yewbînî şinasna. O zî yo dublajwanê ma bî, wexto ez rejîsor bîya Zarok TV, o zî dublaj kerdêne, o zaf şîrîn kerdêne, yanî zaf weş kerdêne. Ma xeylî keyf kerdêne pîya, heta ke o proje biqedîyayne. Wina to ard ma vîrî, ez zî bi hurmet ey yad kena, cayê înan cinet bo. Hey, spas kena. Ti zaf newe amê mîyanê grup, ez texmîn kena reya didina ti amê. Wazenê ti, yanî çi ti motîvasyon kerd, ti çira amê mîyanê grup û ti xebatê grup sinî vînenê? Hetê xwu ra bi kilmkî behs biker wazenê. Beno mamoste. Yanî sey her kesê ku newe dest bi ziwanî kerd, dest bi nuştişî kerd, ma yew xo bawerîya ma esta. Ma vatnî ma zanê, tîya de şaş ameyo nuştiş. Her kes wina vatêne destpêk de la cêko ke ez beşdarê grûbe bîya, yanî grûb o çîyê cêko ez tira hes kena o yo ke her herem ra di kesî, hîrê kesî bê, yan zî yew kes muheqeq esto û çîyê ke zaf teber ra kesek bivaco mi bawer nêkerdin. Yanî çekuyek, mesela hetê ma de wina ya, ez vana qey her kes wina vano la panc hebî, şeş hebî, heta ray nizdîya 20 hebî varyantê xo virazîyenê. Yanî her herem hewayek vana. Grûb zî çîyo ke ez tira hes kena o yo ke kes nêeşkeno vaco no şîyo fekê Pîranî ser, no şîyo fekê Dêrsimî ser, şîyo fekê Paloyî, Çewlîgî ser. O ameyîşê mi yê grûbî zî o ferhengê Vateyî de, wexto ke ez xebitîyaynî, ez ewnîyaynî Gêl ra kes çinî yo, yanî o nameyî nusenê, mîyan parantez de ça ra yo, o nusenê. Wina mi vatinê çira Gêl ra yew çinî yo falan. Wina bî nasîb, ma zî biney xebitîyayê, embazan munasîb dî, ez kerda. Esas mi bi xo waşt ez biba endam, embazan zî munasîb dî, ez nika bîya endam. Nika zî ma di hebî Gêlijî uca de estê, ez û Nîmetullah Xoca. La fekê ma û Nîmetullah Xoca zî reyna cîyayî, tay mîyanê çekuyan de tay cîyayî vecîyena. Yanî mi vat, sek mi vat, çîyo ke ez hes kena o yo ke her mintiqa ra teqez, yanî qenê bo wazenê çend kesî bibê. Belê, zaf zaf zaf, yanî spas kena, ma kêfweş ku ti amê grup. Mesela redaksîyon, tu zaf weş ard ziwan. Yanî sere ra wina yo. Yanî bê xeberê kesî nuşteyê ey nîno çapkerden. Ez sere ra ha mîyan da. Yanî kovara heta nika ha mîyan da. Yanî ço nuşteyê mi bê xeberê mi nêamo çapkerden. Serek tu va, şeklo peyîn nuşto rê şawitiş û cuwa pê yeno neşir kerdin. Mesela mintiqan mi xwu vîra kerdibî, yanî wina rexnê yenî ku îşte fekê Vate yew mintiqa ser o, no zî tu weş ard ziwan. Yanî heme mintiqayan ra însan tede estî, têna mintiqa Motkî ra yew mudet birêz Îshaq Tepe ame, çend kombîyayîşan de, bacê nişka bîyer, mintiqayê Motkî ra, yanî kes çin o, yew zî kes çin o, mintiqa û Koçgirî zî xo ser yew fek nîyo. Yanî êdî Aksaray zafên hetî Diyarbekir ra, Pali ra falan şîyî uca. Ê Koçgirî zî xwu ra hêna zaf o Dêrsim ser o, yanî fekî înan. Ayî go, tayî go tabî yê ku rexne kenê, eynî sey to, yanî sey ma pîyerin, yanî çî go ma zanê, ma vanê no raşt o. Yanî teberê ay de ma tuway, ma mintiqanê bînan nisinasnenî, ma vanê no raşt o, ma çîyo xam eşnot ma dîse ma vanê na no xelet o. Am lê wextî merdim wina yo grup xebat keno, o wext yanî merdim zano ke o lehçe, o feko ke ti qisey ken, yanî zazakî, tena zazakî mintiqayê tu nîya. Yanî teberê dewê tu, teberê mintiqayê to zî. Yanî no lehçe no qisey kerden, o zî zazakî yo. Yanî ê to tena zazakî nîya, o zî zazakî ya. Belê, zaf zaf spas kena. Çi heyf ke Selîm nişka bêro, meselay teknîk nişka hal bikero. Ma bi namê kek Mehmet Selîm Uzun şima ra efê xo, ma, Nadire Xanim zî wextê ay çinîya bi zaf. Ez to rê Mehmet zaf zaf spas kena. Mi beşdarê bernameyî bî to. Ekîba şima ya teknîkî rê zî zaf spas kena. Qewet bi înan rê zî. Temaşekerdoxan rê zî zaf spas kena ke demê xo, wextê xo dayê ma, ma temaşe kerdî. Zaf spas kena, şewa şima weş bo, xatirê şima. To rê zaf spas kena mamoste. Çiman ser. Çiman ser o temaşakerdê, çiman ser o temaşakerdê erjayî, ma rayna amê peynî bernameyê xo, bernameyê Vîr û Vate. Ez embazanê teknîkê Çarpel Medya rê bi taybetî Ozan rê zaf zaf silam kena. Şima heme temaşakerdoxan rê spas kena û heme embazî ki îta de ma beşdar bîyê û komenteran paşt da ma, înan rê spas kena. Ê ke roje gênê, Huma rojê înan zî qebul bikero. Ma no wextê fitar de mecbûrî no bername viraşt. Û şandê şima bimano weş heta bername o bîn.